Social media is a fake world. Nothing is real on social media. Many people are rich on social media but they are poor in real life. In fact, majority of the big boys and big girls that you see on social media are actually beggars in real life. Trust me. Social media is not real. not everything you say on social media that is real that is why you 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 book an appointment with a very fair lady on social media but when you people meet in real life she is a dark person you even work pass her and you don't even recognize her stop taking too seriously the things you see on social media don't because of the life a boy is showing you on social media you break up with your boyfriend or your husband don't because of the fair skin na you see on social media you start hatin on your dark wife okay there are several applications that if you snap a monkey and you put a monkey's picture and you edit it wit dat application di monkey will win a beauty pageant do not be carried away by what you see on social media doze pipo na snap money on social media and put there dey are broke pipo wen pipo feel di need. To prove that they have something is because they have an inherent lack of that thing mm. i'll say it again because it is deep when people feel a need you know to prove that they have something is because that deep inside inherently they have a sense of lack of that thing because if you are in abundance if you do not have inferiority complex you do not have anything to prove people that really have this money they show their work they don't show material things on social media i mean we need to have common sense okay mark zuckerberg came to nigeria at one point in time and he wasn't even looking half as rich as an ordinary an ordinary street boy in nigeria he had no juries the shirt he even wore had no logo or no lettering okay the goal is not to look rich the goal is to be rich of what use is looking rich making the whole world think you're rich when you're actually suffering it doesn't really make any much sense okay the heart of man is desperately wicked so even if you have why are you flaunting what you have if you are on social media and you have over 1 million people Following you because of the material things you show you do not have followers you have monitoring spirits people those people are waiting for bad news. They are waiting for you to crash. They are waiting for something bad to happen to you. It happunid in Nigeria a popular uh, uh, social media celebrity whom everybody was following who was buying expensive things and had all the good things of life material things flaunting on social media. When he got apprehended everybody all his followers they were celebrating they were happy because they are waiting for you to crash okay the yoruba people in nigeria have a very deep proverb i will speak yoruba then i will translate it they say tishu eni bata afowo bojeni what it means literally is that when the going is good and smooth for you hide yourself hide your source when people know your source they will destroy your source keep them guess keep dem guessin' stop flaunting all the material things that you have because the people you are flaunting it for don't even like you the more you flaunt it the more information you give to them so that they go know how to bring you down hide yourself my brothers o hide yourself o. thank you for watching if it was your first time here make sure you suscribe it is free to suscribe its not expensive suscribe like this video and share it. You share other content that doesn't make any sense. This one makes sense now. And you learn something. So share it. Don't be stingy. So I see you next time. I remain Victor Esibo. It is bye for now.